Nehleyneni iher undan kaçtığı bu proha bilgin olus hıtıytık durar. Kelinge kemge tığ siriger kimen kiyite küske beletener. Koratları ete de bar bappıt. Kıhınge bir yemeğe ügüs nehleyeklerge össü Musul gıta onu uğulların iher undan kaçtığı bu prohun biharar. Onu oha sılttan sıl Musul gıta ustuğulan iher. Үксүн, әдәр итчәт бүдәрікка, ұға бататттан. Бұлырын ғорны ұлығын мұтақ нәхілегер. Командировка асылдан бір түгені бәлеті көрбітім. Үгі сұйыл, диетағы қыраныттан ұны сүйді, тәйдерін ұлғыталылар. Мен қарақпар манны қарттығына оғыс ағым кемегер. Аспыт үй ағы оны сұлдарғар, декускай қораққа болары. Ол кәнеттен тоғы оны сұлдар, түміктен үйлергер, İkinlik köştü, sığıya meli bitinden bak bir de. Ondan bu türden sığıl ağam baran. Mutaqqa katılanına. Bu çanikka sırazı kranttan kuttan orgutan ihebit, asastanar barbaratın kranttan lan tuttabın, bihige abranlıbıt, bu bihe hamanlık programma gelen unna kaçıyan kaçı bittere bihe hanaha çügey, bu tesirger manlık baranha çügey. Мұтақтарға маннық программа 2 тіхінші, 12 сыллақтан отчоларға модульный кәтеліне үліға кейдегіттен сағылан мұта. Еті сағана кәтеліне сүрінден социальный объекттері қайтсайыра. Оны оқа күйіқтаға бейегі толыры туғаны сыйылы тұрмыда. Бұл аннақ үлі күмігінен чағана елілер еті дейі сетемеге қолбанан барбыттара. Онтын 2 тіхінші Он үшіллаққа саз мұхыстар үйге ұлыс бұтығар, бұл центральный ұлыстар кебәйі нам қаналас, ғорнай, бүлі, үйе бүлі, сұнтар ұлыстарға күттілақ, бұл чистая вода ден форум ұйтылды бұта. Бұл форумға мен жықы қаттан ғылағыны специалистер, Ондықтың өтшетауға ғұмшыға генеральный директоры Александр Александрович Наговицын бастығы ол бұя әтшеті Юрий Анатольевич Хмельницкий. Ең бар әті үлелігі жібіті ол Юрий Анатольевич Кыттылақ форумы ұтылды бұта. Тұн бұл форумға білімдің ет әтшетінен бігі бұл мұтақ нәхілегер әті бада сқыважына үлелі тұрарын тұн білімет өлігін бұл форумға әті келдерін Бұл ұны қайдары туғамыт кейі нәхіленіне, нәхілегі ұлықтуақ тұра туғаналарғар сөптіақ неманы болбыт кейі ден толқыйдан бұл форумға әтей келдер біппет. Бұл форум кәттесінен республике ұлық жаға коммунальны қайысты батын күтті. Мұтақ жағалтата үтетей сетімен күтті. Ихер, тұттар, ұл тұрбасын бейге таддығыға, сөбілен түхәрселілер. Жамантаныла бұланына құлы сағыланар. Бастан Нәхіленіне үйдіңірі қайдары ғарақан құрды көтті. Үгістігі еталылара түйелгер нәхілектерге қадандағыны үлілің көрбөтек проект, маңнытты нәхілге санағатыр бұчақшы ұлыққа кейре дөден құлығыра ордық састағы өттілері түгін кедерін көбес пеппет түй үйтететін ұта ол күлі ғуайын ден келдер кеттелі сылжыбыттары. Ол күнан барын әттін бейгі ғана бұтын әті ғуып жыққа специалистерін күтті белгілі әспек болын бұт кәнелер специалистер өйе бөлілерінен, онында кәнелер сөйбәлерінен амаларынан бұл үліға бұтын ұлсан. Әті әттен ағар бұтын құрдық 2 тіхінші 15 сылықтан сағалан, 2 тіхінші сүйірбе сылға осынауыны үліті түміктен біті. Маңнаттың ғорнайдағы пілеял жықыға бұл салаятшы бағылайы бұл әнемір Алексеевич сөпкі білеметігер сөпкі үйден бейе құлықан күйіс көмі бұл бұты ден тоғылан бәлі текпін бағырабын. Оныттың екенен бұл үліні сүнінен бұл жықыға үліхеттері, нәхілек үліхеттері тұқ бар үлетін барытын бейбіт, нәхілек біт тағымынан үлілен ұлыққа келдер біт проект бұт болды. Диаметра бұл бейгіннақтен, оныттың 4 метра ұғыннақ. Оның бұл бөлікке бардығыр кетті бұл. Бүгін әді сөп үйір ұлыста бар, парқа байады. Көтігі бәу бұл, ғылайым, ұсылан та, әрі бәуіні көрі бін.
Атерей булды да төдәлән кеген мусылар кынама ул. Белем келәре чөй бе абулла. Чо мусинун баттар бехла, аттар кафсилләренә иһәр уген барта кранын арыда бәтә келәр. Бу көнгә мутак тогым бирәдә. Кол балар ул. Онтон көлүң бар. Сыта томто төл бага. Толоры качылды бу пуруга бахарарга. Олоктак жалтта. Үлетин токтоп бат. Кыннары хайыннары бу рас. Иһәр уннан толоры качылан олорор. Тон нәһлене билеген мақтала улахан. Элбаға ола дискос кайдар, дия кәрген. Икі тәхінші оң сәтті хыллаққа, тұя қайыстыма, министерствотын программатынан дия тұтты бұттыра. Икі тәхінші оң тоғыс хыллаққа, ити тиісті мия қолба мұттыра. Иолаға бағылыға Дмитрий, оны дия қайкыта, Евгения, толуру қачылыла дияға, Мичилия, Даниил, оны қырышаны герелерін, күннейді қантуыны ұлатындар алла. Бұл саңа жаға көхек бүтіттен бігі водопровод қолбанын мұз ұлбаппыт, онына ұбұт болағына қыранға келер. Оғылар бұт дұштын алылар, түхе бағар ұны тұттабыт, автоматқа таңа суябыт, или сунарға еген барыта водопроводынан келер ұнын тұттабыт. Онына ұйға бігі фиксированный оплатанан төлөйбүт, 9 мәхәктән такка булар. Ыяы 9 мәхәктән такканы төлөйбүт, уны төһе багар ууны туттабыт. Статистика көрдөрүндә. Бу такка шүбәттә, әлбәттә гылак ял. Шу шалтыган биес, ага саста җон. Төрдөнүс, доходтары кыра дие кергәттәр. Уна биһә нагыз, дробияларынан качатта җон олар олла. Бу рына кемегер. Уларын сударыстыба көмәтүне. Төлөһөлләре олы сабраллак. Итендик анал программа бар. Эбит, җиңеннән бигәт кергән урды төрле абатак булган билбәппит. Онтан эти кваратыта нәшәннәх дә хәдә пошёлки городского типа, он эти квараттарга эти субсидированный ул. Кинләр субсидированный уннан туган алырлар бит, ул энтләргә чәпчәки. Ул ен бия хәмия оннук централизованный ул кидә генә эти программага кирен, эмия субсидированный булган эти сөнәтә чәпчәр. Onun bir yaka olup doktor götten tabi gastak bilden türer. Bilgin bir kolu bura bodu bos bahan ağıl bu tutunlar lappa kepçü getik tuhan olur oldu. İki tenince on hatta halaka bir hangacı tuttan kirbip bit gidil biter oje bada skvajanattan sana raz u gelerede. Onun bir yaka bu beybit hananan duramat bu blagostroistva gilletterdi bit. Губ ЖКХ отоплениятынан тәбістенгі бұхәкәлер болан кені олық хылас, ити үкәлер. Онан бігі күхін олыға бұрана бұд, даже бұд ұғылы тармал бұдын туғамап бұд, дұш бұтығар хылазы бәлем ити ұғынан суына бұд. Онан бұ бігін хелене бұд жағалтата олық сөпті құтік қаян әрді жағанан маңның нехеленене қатшын олығырықтан олыс үйері бұд. Онна бұ бігі әдәрғалар аттырыттан мақтал бұдын тірерді бүт. Көрөлбіт күрдік, республикатағы расу, тосқау көмітінен мұтақтар күн бүгін, кейін сірттен жағаға суақ ұсулубияны тәлімміттер. Хөпті ұсулубия қанның бағарар тәрейіттен, хитихілдер. Икі тіхінші, 12 хылттан олықтуақ білетпіні мәкел Марина Павлова, әргері бұғытай бұт скважынаны, олар сыққалан үлелетер. Антон, мы так вот скважина та, ты ничего того сюда гони кихалаха, бастан он холду бута, чита ты толда на тон скважина та кахалан улелебите, были хурбе халу буха турбуде ремонта мака хая буха оло билер керен, онна бастан на влажность тахет, оле хен ол били чита оло хер керен кютур биттере, онна күн боларн хагана уже били, здание та хух полан кутал болан хам бута улели тука хухтен. Олеген күхін ұңырып түргеннік сентябайттан бір мәні тұтаммыд октябна япығы ұжы келбіп бет. Вот, онтан болып үлеліл тәжібін. Скважына болғана деріңе сүйсіпі метрі түйәтір. Онтан ол қалы бұтының сүйсіпі метрі. Атак болғана бәлі опсай территорията 400 метр ағдылы. Тазапағын бұлырын ақтар бұп бұт.
кетенче он тоо сүрбе халлакка нза паха чуге пака элбер бар суткага буллана көңүлөнөр норматива бион тонна кубический метр он буллана билген күнгө тын атсилы хүрбе отут куб у барар олин бири полностью тун тамапты он тонна локтоктору горнайда олок жаха коммунальная хайство салата селенияга токтолосу Утедилер, Катия. Анал оператор суттан, учуаттан, неделяга, үшті төтте, утахар техниканнан, емкастарга күттіра. Меха кастыбын нәхелені де, уын күтті бұтыр, уы ағайырын. Анал бірдесті ақтыр, бұда орыста кәлендер, бұдан суаттан ехелді. Айынғытты бір ұлдоғал алылар, бұясты. Түгін Арите, темир вон бир, вон твет тонна, и на халбан на хукта ватуранна. Бу ёмкастар бекки ёмкас, бидилера вишту куптахтар. Буду востар, динан на суоханан, через турбанна кирен тит на хосна и нам брахтаран, толоровут. Антон Аллараттан, окендиттен, нехеленне декки бар. Кыгын таңмат итинде туактах унылытар эмир батарея барын. Лас пасти турак. Скважина аңарда смытак улык токторуга деле. Уну тикселинден мурдан макка бердигестах нехили. Эми рас унна катчай. Бердигестахтан сахаспецтранс центрилде. Оспит сахаспит странс кинлер келеннер бахамбараллар се булары кинлер булган ол үрәк телтелерин бу вафсай җәләрин бардан качан уларлар булыгын келеннер бектән улан баралы тен баран тенен баралар мутак спашна тутар хәтта үстәге нәһәләнеле мутак нәһәләген опыта үтө колы бурнан тенитте төшерин үгүз җәләргә бу маннык хитиминен иһәр усылы ергечкәләре төшерегер олыксуу сайды Bir kartıydı.